Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп «Амчыбжь», ираамҭоуп ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаа ҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳшазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа ааркьаҿны. Риҵатәи амилаҭтә ҳәарԥсара аԥхынтәи аамҭазы, ареликттә парк аиҳабы Адамыр Багаҭелиа иҿцәажәара. Аԥсуа қыҭақәа ргәеисырҭа ашколқәа, Маркулатәи ашкол иазкуп ҳанҵамҭа ҷыда. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Есышықәса ԥхынгәымза актәи асабшазы иазгәарҭоит аҳҭнықалақь Аҟәа амш. Сынтәа иара иахыҵит 2508 шықәса. Аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа хацыркын шьыжьнаҵы. Москва, Донецк, Луганск, Уфа, Тамбов, Ростов, Санкт-Петербург, Краснодар, Аладатәи Новгород, Казань, Шәача, иара убасгьы Грозни, Черкесски, Цхинвали ақалақьқәа рҟынтәи аҳҭнықалақь амш ныҳәа аҳаҭыр азы иааз асасцәа идикылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Традициак аҳасабала, есышықәса еиԥш Аҟәа аԥшаҳәаҿы еиҿкааз аныҳәаҿы аҳҭнықалақь анхацәеи асасцәеи ирылшон еиуеиԥшым ачысхқәа ргьама абара. Уаҟа ицәыргақәҵаз асахьаҭыхыҩцәа ҿарацәа русумҭақәа ирыхәаԥшуа. Асааҭ 10 инаркны Аҟәа апаркқәа рҿы ахәыҷқәа рзы еиҿкаан арлахҿыхратә усмҩаԥгатәқәа. Аҟәа ақалақь амшира аҳаҭыр азы еиҿкаан аныҳәатә концерт. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа дрыдныҳәалеит аҳҭнықалақь иқәынхо ауааԥсыра. Ҳаҭыр зқәу Аҟәа, ҳаҭыр зқәу асасцәа, иахьатәи аныҳәа зхы алазырхәыз, аԥхьаҟатәи аԥеиԥш азы зегьы иҳалшо ҟаҳҵар, хымԥада, Аҟәа акырӡа иԥшӡахоит. Дасу анхара-анҵыразы агәаҳәара шәымазааит. Дорогие жители Сухума, дорогие гости нашей столицы, сердечно поздравляю вас с Днём города. Сегодня мы отмечаем особенный день, который объединяет всех, кто любит Сухум и кому он дорог. Более 25 веков Сухум является воплощением истории и культуры, духа и традиции Абхазии. Здесь переплетаются древность и современность, формируя уникальную атмосферу, которая привлекает как местных жителей, так и гостей нашей столицы. Хочу выразить искреннюю благодарность всем, кто вкладывает свои силы и душу в развитие Сухума. Мы верим, что наш город будет развиваться, становиться красивее и комфортнее для жизни, и в него будут стремиться попасть гости со всех уголков земли. В этот светлый праздничный день желаю каждому жителю Сухума здоровья, благополучия, мира и процветания. Пусть наша столица растёт и развивается, радуя нас своим уютом, чистотой, открытостью и дружелюбием. Вместе мы сделаем Сухум ещё лучше. С праздником, дорогие горожане! Ҳазҭоу амчыбжь еиуеиԥшымызт хҭысла. Аполитика, аекономика, акультуратә хырхарҭақәа рҿгьы ирацәан имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Даҽазныкгьы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара. Ԥхынгәымза 2 рзы 31 шықәса ҵит Аԥснытәи ар адесант мшынла Очамчыра араион Тамшь ақыҭан иӡхыҵижьҭеи. Амшынтә десант командаҟаҵаҩыс даман Аԥсны афырхаҵа Заур Зарандиа. Иҭахаз ргәалашәаразы Тамшь ақыҭа игылоу абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, ихада усбарҭа анапхгаҩы Абесалом Кәарҷиа, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра. Ҳазҭоу амчыбжь азы атәыла ахада дырԥылеит Аԥсны аҵара аминистрреи атәыла араионқәеи ақалақьқәеи аҵарадырра аҟәшақәа рнапхгаҩцәеи, апедагогика аинститут аусзуҩцәеи алархәны. Аиԥылараҿы ахәыҷбаҳчақәа рҿы аԥсуа бызшәа аларҵәаразы ҳаамҭазтәи аметодика ахархәара азҵаара иалацәажәеит. Аиԥылара иалахәыз аҵарадырратә усбарҭақәа рҿы аԥсуа бызшәа арҿиаразы ргәаанагарақәеи ражәалагалақәеи рҳәеит. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа инаҵшьны иазгәеиҭеит аԥсуа бызшәа арҵараҿы ишыхадоу алҵшәа бзиа аазырԥшуа аметодика аларҵәара. Убри аан иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу аԥшьгара ацәгьарақәа дышрыдгыло. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба ихантәаҩрала имҩаԥысит ареспублика азинхьчаратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа ркоординациатә еилацәажәара. Инарҵаулан дырзааҭгылеит ҵыԥх азин рымаӡамкәа абџьар еигәзыршози ацәгьоурақәа рзы ашьаусқәа актәи аинстанциаҿы иҟоу аӡбамҭақәа дышрыхәаԥшуа, аилацәажәара алҵшәақәа рыла иаздырхиеит ақәҵара. Ҳазҭоу амчыбжь азы Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы ихыршьаалеит рашәарамзазтәи аҽазыҟаҵарақәа рылҵшәақәа. Уи иазкны имҩаԥгаз аруаа реизара иалахәын ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба, ареспублика ԥшь-раионк рхадацәа, амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Риҵатәи амилаҭтә ҳәарԥсарра аԥсшьацәа зегь реиҳа изҭаауа аҭыԥ ԥшӡақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Шәаԥыџьаԥла иҭалаҳау ареликттә парк асасцәа рахь иаднаԥхьалоит иԥхарроу амзақәа рзеиԥш аӡынразгьы. Хымԥада, амилаҭтә парк аусзуҩцәа ӡынгьы-ԥхынгьы еиԥҟьарада аус руеит. Ҳазҭоу ашықәс азы аӡиа абара рылшеит имаҷҩымкәа атуристцәеи аҭыԥантәи ауааԥсыреи. Изеиԥшроузеи егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны сынтәатәи атуристтә аамҭа? Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк аиҳабы Адамыр Багаҭелиа дазааҭгылеит. Аусқәа рацәаны имҩаԥаагахьеит. Асезон ҳара ҳазхиан, ҳагьазхиоуп. Амҩа частичный ямочный ремонт и где-то сплошной аремонт ҟаҳҵахьан. Уи аԥасагьы ираҳҳәахьан. Амҩа еиқәшәоуп, водоснабжение захьӡу еиқәшәоуп, электроснабжение еиқәшәоуп. Ари амза, ииун ҳазнысыз, ауад ҳарагьы ааҳартит, уаагьы асасцәа, аԥсшьацәа рацәаҩны иҳамоуп. Урҭ аԥсшьацәа ҳара аԥсуаа роуп рызегьы. 2 мая отдел бронирования захьӡу ааҳартит, есышықәса усоуп ишыҟоу иара. Ҽнак ала абри аԥхын зегьы аҭыԥқәа ааныркылоит. Аҭыԥантәиқәа роуп. Аҭыԥантәиқәа роуп рызегь, все 100% аҭыԥантәиқәа роуп. Уаагьы акоттеџь захьӡу аҿыц ҳгәы иаанагоит, август ачисло 10 рзеиԥш иаҳзаартып ҳәа, абжәы аамҭа аргылара ҳаҿуп, ушьҭа идём к завершению. Уаагьы номерной фонд хәыҷык иаҳзацҵозар ҳауп. Егьырахь, асасцәа раара, атуристцәа раара, сынтәатәи ҵыԥхтәи иҽҳарԥшозар, 1 июньанӡа аситуациа еиԥшын. Аха абри ииунь ҳаҵахоит ҵыԥх аасҭа. 13 000 ирзынаԥшуа атуристцәа ииун азы иаҳа имаҷуп, сынтәатәи ииун азы, ҵыԥхтәи ииун аасҭа. Сара сгәаанагара абри атерактқәа Севастополь иҟалаз, егьи Дагестан иҟалаз, ара аҳәынҭқарра аграницаҿы ҳара ҳҿы иҟалаз, уи терактӡам, аха нас ашәарҭақәа, убри адырҩаҽны 10-автобуск ирзынаԥшуа ауаа мааӡеит, иаараны иҟаз. Убарҭқәа ирыхҟьазар акәхап, егьи сыздыруам, ииунь ҳаҵахоит, аха уажәы аҭагылазаашьа ииуль ибзиоуп. Иацы, иҵәацы 3000 иреиҳаны атуристцәа ҭалоит, 3000 инреиҳаны. Машкала иааны ицо иаҳа ирацәаҩуп. Ара Аԥсны зыԥсы зшьаны иқәну раҵкьыс. Насгьы абри зхатәы машьынақәа рыла иаауа даара ирацәаҩуп. Уи атема ҳара ҳалацәажәахьеит, нас, астоянка, парковочные места, уаагьы апроблемақәа ҳара ҳхаҭагьы ҳамоуп. Аха сынтәатәила уи аҭыԥ ҳзымхо ҳәа макьана иҟамлаӡацт. Август иҟало сыздыруам, ара ииульгьы макьана иҟало сыздыруам, аха ахатәы машьынақәа даара ирацәоуп, автобусқәа раасҭа. Иуԥшаратәи аканион, ааи, иаҳаркит. Уи иаҳмыркыргьы ҟалаӡомызт, ауаа ҭахеит, иара уажәыгьы ахаҳәқәа алеира иаҿуп. Иара уажәыгьы опасность захьӡу аанханы иҟоуп, аха одно дело, когда ауаа еизаны ианныҟәо, другое дело, амашьына ииасны ианцо. Уигьы иақәҳар ҟалоит. Абри азаборқәа ирықәҳаргылаз ҩба-хԥа ҭыԥ иақәҳахьеит, иԥнаҽхьеит. И мы восстанавливаем это всё. Слава Богу, макьана аӡәгьы имықәҳацт, агәыӷра ҳамоуп, уаҳа ЧП уа иҟалап ҳәа. Уа амашьынақәа уажәы иаангылаӡом. Уа аангылашьагьы рымаӡам, егьаангылаӡом. Ахәца Риҵа аҭалара азыҳәан ишыҟац иҟоуп. 700 мааҭ иркот взрослый билет захьӡу, 200 мааҭ иркот детский билет захьӡу, ишыҟац иҟоуп. Макьана азҳара аӡбахә аӡәгьы иалацәажәаӡом, ахә шыҟац иҟоуп. 16 шықәса рзыҳәан азакон рыдыркылеит апарламент. Гәдоуҭа араион 100 мааҭк аԥара с каждого взрослого билета. 23 шықәса рҿынӡа убри аус ауан. 23 шықәса ирыдыркылеит азакон, Тҟәарчал араион 50 мааҭ, Очамчыра араион 50 мааҭ, и Гәдоуҭа араион 150 мааҭ. Аха срок действия этого закона был до конца 23-го года. Уажәы маи азыҳәан ирыдыркылеит, иҳаҩсыз маи азы, абри ҳазҭоу ашықәс азы ирыдыркылеит азакон, 250 мааҭ, 700 мааҭ рҿынтәи, не по бюджетам Гудаутского или Ткварчалского, Очамчырского, в центральный бюджет. Да, в центральный бюджет мы отчисляем 250 рублей с каждого взрослого билета. Абри АГЭС аду игылоу 1947 шықәса, в 47-м году был введён в эксплуатацию. Иара иаман хԥа агрегатқәа. В 56-м году руакы агрегатқәа алавина иахҟьаны иԥхасҭахеит. Вот с 56-го года абри агрегат аус ауӡом. Уажәшьҭа 70 шықәса, наверное, ахыҵуеит. Убри ҳнапы ааҳаркит, ишьақәҳаргылар ҳҭахуп. Адоговор ҳабжьоуп, СФТИ, аинженерцәа, аусура рнапы алакуп, ҳгәы иаанагоит, сынтәа ҳахьымӡаргьы, ҳаԥхьаҟа ашықәс иалагӡаны амни иара агрегат аус зымуа аус аҳаруп ҳәа. Убри аҟны ҳзыҟаҵар, 300 киловатт дополнительно электроэнергиа ҳауп Риҵа. Убри ҿыцны ҳақәгәыӷуеит, убри апроект шьапы иқәҳаргылап, ҭыԥ иқәҳҵап ҳәа ҳақәгәыӷуеит даара. Аԥсуа қыҭақәа ргәеисырҭа ашколқәа. Еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны ҳаамҭазы ақыҭа школқәа рҿы аҵара зҵо аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иахьмаҷхо ыҟоуп. Жәаҳәарада, ашколқәа зегьы рҭагылазаашьақәа еиԥшым. Иҟоуп аҳәынҭқарра амч ала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьымҩаԥго, иҟоуп изхьымӡахьоугьы. Иахьа ҳазлацәажәо Маркулатәи абжьаратә школ ауп. Араҟа ақыҭа иалҵыз Аԥсны афырхаҵа Заур Зарандиа ихатә харџьала актәи аихагылаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара иӡбеит. Иԥсаххоит зегьы. Аҵара шықәс ҿыц азы аиҵбыратә классқәа рҵаҩцәа ҩналоит ҳаамҭазтәи анормақәа ирықәыршәаны еиҿкаахо акласстә уадақәа. Фатима Гергиаԥҳа иазлырхиеит анҵамҭа ҷыда. Ашкол уанааҩналалак, икыдуп аибашьра дуи Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраан иҭахаз Маркулаа арҵеицәа рфотосахьақәа. Урҭ шықәсык аԥхьа еиҭарҿыцны ашкол ҳамҭас иазыҟаиҵеит Аԥсны афырхаҵа Заур Зарандиа. Маркулатәи абжьаратә школ аҿы шьаҭанкылатәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгаразы алшара ыҟамызт. Аҳәынҭқарра ацхыраарала хәҭа-хәҭала аҩбатәи аихагылаҿы аиҭашьақәыргыларақәа мҩаԥган. Ахыби аԥенџьырқәеи ԥсахын, аха актәи аихагыла аҭагылазаашьа уадаҩын. Аԥсны афырхаҵа Заур Чанҭа-иԥа ашкол даҭааны ианиба, иӡбеит актәи аихагылаҿы шьаҭанкылатәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара. Абар, мызк ҵуеит араҟа аусурақәа ирҿуижьҭеи. Адашьма, аԥенџьырқәа, аҭӡамцқәа уҳәа актәи аихагылаҿы иҟоу фуадак ҳаамҭазтәи анормақәа ирықәыршәаны рыҟаҵара иаҿуп. Ҵыԥх Заур Чанҭа-иԥа Зарандиа абас нас игәаҳәарыла дааин ашкол аҿы иагыз иабзаз абас актив ааизиган, дрызҵаан, дахәаԥшын, ихаҭа ила иаирбеит, еиҳараӡак иахәҭаны ҳәа ииԥхьаӡаз аԥхьатәи аихагыла аԥенџьырқәа абар ҵыԥх иԥсахит, абарҵа аремонт ҟарҵеит, нас шәахьыҩналаз аибашьраан аҷкәынцәа иҭахақәаз рфотосахьақәа рҿыцны ишақәнагаз иахьатәи атехнологиа иақәыршәаны абас аусурақәа нагӡан ҵыԥхтәи сынтәатәи ашықәс, аҵыхәтәантәи аҵәҵәа аныҟаз аҽны сасны даҳасҭан Заур Чанҭа-иԥа, абри нас дыҩнаԥшын, ахәыҷқәа ахьыҩнатәоу акы ауадақәа сшәырба иҳәан, абас дахьыҩнаԥшыз абри абас изгәеиҭеит, нас аремонт ишақәнаго иахьатәи астандартқәа иақәыршәаны иҟаҳҵап ҳәа абас ихатәгәаԥхарала абас иааиҵаз усуп, даараӡа иҭоуп. Ашкол адиректор Рауль Кәакәасқьыр иажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу аусурақәа рымҩаԥгара дара рзы краҵанакуеит. Илашаӡа иҟоу ауада аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи анааҩналалак, ргәалаҟазаарагьы даҽакхоит, иҳәоит иара. Абарҭ аԥенџьырқәа зегь, акалидоргьы лаҭахцыԥхьаӡа зегьы иԥсахит. Абра уажәы ижәбоит астенка ԥҽны, абри акәашка аԥенџьырқәа зегь ҭганы ашәқәа зегьы аҿышәха иҳәан иҿаҳхит. Ушьҭа аԥенџьырқәа иҭахьеит, аштукатур цоит, акараед ҟаиҵоит, натяжной ҟаиҵоит, алиустрақәа кны иҳауеит. Ашкол аиҭашьақәыргылара адагьы имаҷым егьырҭ ауадаҩрақәагьы. Зегь раасҭа иҵарны иқәгылоу зҵаароуп ақыҭаҿы инхо ахәыҷқәа ашкол иавганы ақалақь ахь ргара, аха уи еиҳарак изыхҟьо рҭаацәа ақалақь аҿы аус ахьыруа ауп ҳәа азгәеиҭоит ашкол адиректор. Ара автобусгьы бжьоуп, аха аҩны избо роуӡом уажәы, актәи акласс дааигар дхәыҷцәоуп, автобус даанагап дарҭап, аха иара аусура ахәылбыҽханӡа дынхоит, ахәыҷ ихала дицәшәоит, убри азы инахҟьоуп, абри аҭаацәа город аҟны аус зуқәа урҭгьы ҳамоуп ирацәаны. Нас абри интернат ҳәа иаадыртыз ажәытәан интернат аӡбахә жәдыруеит, интернат аҟан иаҟан малоимущие, многодетные семьи, погибшие, аибашьра акәым, аха авариала, ну, иаҟаз, убарҭ рҩызцәа ан иаб иахьеилыҵқәоз, убыс акәын интернат ишрыдыркылоз. Уажәы Ктаанда аҟазар ихәыҷра дҟалоит, аха аӡәы маршрутка дақәтәа, аӡәы атакси, ижәдыруеит, Ԥсоу ԥсшьарацәа, аԥсшьацәа ныҟәиго. Убрысҟаны рхәыҷқәа интернат арҭоит иаҳа ирхылаԥшуеит ҳәа. Алықьса Џьонуа ихьӡ зху Маркулатәи абжьаратә школ аҭоурых ду амоуп. Уи иалгахьоу аӡәырҩы еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла аус руеит: аекономистцәа, аҳақьымцәа, арҵаҩцәа, ажурналистцәа, абизнесуаа уҳәа имаҷым иахьа еицырдыруа. Дара рқыҭа ацхыраара аҭара иазҿлымҳауп. Ақыҭа ахада Анри Хәырхәмал иҳәоит, ауааԥсыра ирызцәырҵуа азҵаарақәа зегьы хәҭа-хәҭала рыӡбара ишаҿу, аха ирласны иӡбатәу Мықә аӡиас аӡыршьҭра арыцқьара ауп. Ақыҭа апроблема уалацәажәозар, нас, ҳамҩа аҵоуп, даара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, еиҳараӡак иҵарны иқәгылоу Мықә аӡиас аҳәаа арыцқьара, абриоуп даараӡа ихаданы иқәгылоу, атәыла аминистр ынӡагьы ашәҟәы наҳгахьеит, иҳарҳәахьеит ацхыраара шаҟарҵо. Ашкол аҿы амаҭәарқәа рырҵаҩцәа рызхоит, аха аматематикеи афизикеи рырҵаҩцәа рымаӡам. Ҳаурокқәа мҩаԥыргоит азанааҭла аекономика иалгахьоу арҵаҩцәа. Уажәы афизикгьы, аматематикгьы ахәбатәи акласс инаркны, 11-тәи аҟынӡа аматематик ҳҩыџьагь ҳекономистцәоуп. Шьоуа Иола Џьумка-иԥҳаи сареи ираҳҭоит геометриа, алгебра и физика руҭоит. Ус ашкол иалго ахәыҷқәа афизика, аматематика зҽазызкуа аӡәыр дыҟоума? Иҭаҳамҵахьеи, целевой уаҩы ҭасымҵеи. Нас? Аӡә далгеит, аӡәы аматематика иназгаз сҭыԥ хәыҷы асааҭқәа исҭарц дсышьҭын, актәи акурс анаҩс изымҵит. Егьи далгеит, афизика далган, шықәсык аус иҳаруан, даҽаџьара сцоит, ара иҟоу, иҳәеит, аԥара ҳәа акагьы амами, иҳәан, дцеит даҽаџьара аусура. Актәи акласс ахь сынтәа иааиран иҟоуп фҩуаак ахәыҷқәа. Жәаҳәарада, иахьатәи аамҭазы ақыҭазы уи рбага бзиоуп. Иааидкылан ари ашкол аҿы аҵара рҵоит 50-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Абасала, аҵара шықәс ҿыц азы алагарҭатә классқәа рҵаҩцәа еиҭашьақәыргылоу акласстә уадақәа рҿы аҵара рҵартә алшара роуеит. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Робик Чапа-иԥа Ҵәыџьба. Иара абаталион Шьараҭын далан. Мраҭашәарахьтәи афронт ала аԥсуаа имҩаԥыргоз ажәыларақәа дрылахәын. Иааирԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы ианашьан Леон иорден. Аибашьра анцозгьы дхәыҷӡамызт, 47 шықәса ихыҵуан. Иара ус џьара иҽагирхеит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Аӡәыр аџьабаа ҳбеит ҳәа ҳҳәозар, ҳаԥхьа дымгылазар, дҳавамгылазар, наоборот, иара ихшыҩ ҵарын. Даара иӷәӷәаны абри аибашьраан аџьабаа ибеит. Шьараҭын ҳагәыԥ анеиҿыркаа, уи аԥхьа, аԥхьатәи Шоматәи изаҳахьоу ирдыруеит, ақәылара даан, аҩбатәи даан, адесант аԥхьатәи дызхымҵыз аҳаирпланқәа анагьыннархалаз инаркны, дызхымсыз Гәымсҭатәи афронт ааны, аҭыԥ ауп ҳәа сааӡам Атата, убри аҟара иџьабаақәа цәгьан. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Абзиараз, иааиуа амҽышанӡа.